Eesti sünnipäeva eel andis kaitseväe juhataja kindral Riho Terras pidulikult üle Vabariigi presidendi käskkirjaga antud vanemohvitseride ja vanemallohvitseride sõjaväelised auastmed. Koos eelmisel nädalal allkirjastatud käskkirjadega said uue auastme kokku 240 kaitseväelast ja kaitseliitlast. Kaitseväe teeneteristi riigikaitseliste teenete eest sai kaitseministeeriumi ametnik Hedi Klaasen. Koloneli auastmesse ülendati 5 kaitseväelast, nende hulgas esimese jalaväebrigaadi ülem Veiko Vello Palm, kaitseväühendatud õppeasutuste ülem asetäitja Enno Mõts, luurekeskuse ülem Kaupo Rosin, õhuväe staabi ülem Riivo Valge ning hetkel kaitseministeeriumis teeniv Vahur Karus. Mereväe kapteni auastme sai mereväe ülem Jüri Saska. Kui ma mäletan õigesti ajalugu, siis mina peaksin nüüd olema esimene Eesti kolonel, kes juhib esimest jalaväebrigaadi. Õnneks teises jalaväebrigaadi ülem juba on kolonel. Aga ma usun, et see on eelkõige tunnustus jalaväebrigaadile kui tervikule, et mitte ainult minule. Nii et ma olen väga tänulik, nagu ikka sellised standardsed klišeelikud sõnad, ma olen väga tänulik oma alluvatele. Häid aegu on olnud vähem häid aegu, nii et ja selleks, et selleni jõuda, tuleb käia siis koolis, tuleb sõita meerdet, tuleb teha staabitööd, nii nagu kõik, et selles ei ole midagi teistmoodi kui kõikidele ülehetnud, kes on jõudnud samal tasemel. Traditsiooniliselt annab kõrgemate ohvitserid ehk kindralite auastmed üle president, vanemohvitserid auastmed kaitseväe juhataja.